Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, Petsa 12 kan bulan kan Mayo taong 2021. Kami ang sa indong makakariba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region, ako mampo ang sa indong lingkod, Joshua Martinez Jr. ang Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang ini atod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, tabang, ora ora mismo. mismo. Maray na pagkahapon, liwat mga kaaksyon, partner. Masiram na hapon, Maray na partner. pagkahapon, masiram na pagkahapon. Pirming masiram ang pagiribanan tadigdi sa programang Tabang Ora Mismo dahil Nagbubulos nin tabang asin papremyo ang sa tuyang programa. kumbaga narealisar su pangarap and pangiturugan ni Congressman Saldico na maging makasirbi talaga Yeah. and mapakinabangan kan mga Bicolano Kita man ining programa. partner, narealisar man sa tuyang pangaturugan na maging instrumento kita. Tama, Kan kumbaga pagtabang ni Congressman Saldi. Kumbaga partner sa tubig, si Congressman Saldico ang burabod, Kita partner ang tubo. tubo. Sisay ang planggana ngunyan sa Kabalde. Sinda. Siyempre, yeah. tasindaan nagsasara partner o nangangaipo nahali sa pagtabang ni Congressman Saldico Kaya- asin ni Kong Pido ka na Tama. Bicol. Kaya mga tugang, pirming maugma, medyo nakakatauning kagianan, asin nakakapagtauning pag-asa ang programang ini para sa mga kababayan tang Bicolano. Correct ka dyan, partner. Kaya And po, panupaning sorpresa. correct. Kaya po nang tatulos ngunyan mga kaaksyon, ang pagtabang. Sige! Pagtabang partner makakaibahan tang ngunyan, ang kagawad, duman sa may parte kan Hubilyar Albay. Hali pa duman sa barangay Villapas. Yes. O Villar Albay, nagulpi po ang tanom na kabuting kahoy. Asin kamuting tres colores, Sa partner. madaling sabi, balingoy. Yan, balinghoy. Na ang aram ko, tinirada na. Mga ka-action, kaibahan tango niyan si Kagawad Manuel Paz Alegre. Manuel Alegre Junior. Jr. Hali ini duman sa Villa Paz o Villar Albay. Ini partner si Kagawad, bako man siya ang may helang, bako man sa iyang kapamilya, alagad bilang sarong leader kan barangay. Nag-aasikaso. Correct. Ay kung ako nga ni taga duman sa Villapas, pirmi kung ibubuto si Kagawad, maray magriparo, Correct. maray mag-asikaso sa sayang mga kabarangay. Correct. Naghahanap partner ng makakatabang. Nasamantalang may iba partner na Kagawad, Dahil pakiaram ang sa iyang importante, constituents. ang importante, pag naggana, nag-inquire na sa bangko, paano pag-loan ng honoraryo? Long dito London. Ade, mga ka-action, si Kagawad Manuel Alegre Jr. ang nagranis sa tuya mga ka-action. Tanganing mairani ang problemang pangsalud kan sarong aki duman sa iyang Pwede tang apo dun kinasasakupan. pwede tang apo dun si Kagawad Manuel na June Alegre. Oo. Junior Kagawad, iring nasa mo. Ayan. Very snappy si Kagawad. Ara mo na ang mga Alegre Junior. Oo. Dati ka Kagawad na naglaog sa sa military, sa PNP, or official ka kan panahon ay ka nagkaklase. Daimon po, madam. Pero Kundi araw ka talagang- talaga kan, snappy ka lang talaga. Opo, opo, opo. Okay. Ano ang komite ba nakaput mo sa O iyong baka barangay? epekto yan, partner. Committee po on Infrastructure. Ara mo, partner. Kaya medyo arugan si Kagawad. Baka epekto yan kang kagagabot ki kamuting kaoy. Pwede. Ang paggabot baga may pursa yan eh. Oo. Tapos kakagaw-gaw kang Committee on community pantry. Infrastructure. Nagko-community pantry ka mo sa barangay. Nagpaplano Di pa sana? Nagpaplano pa sana po. Nagaplano pa sana. Opo, opo. Oo. Pero maurag iyan na arug kan pero may snappy. Ibig sabihin, makusog, matibay, may paninindugan. Opo. Kayang ipagtanggol ang mga kabarangay. Correct, yan! Talagang matindi. Oh, Halimbawa, Kagawad. Halimbawa lang halimbawa, meeting di aban singunyan. Halimbawa, meeting di aban singunyan ta sa aga barangay eleksyon na. Halimbawa, paano ka mag-kumbinser kan sa imong mga kabarangay? Halimbawa, ini kami mga kabarangay mo. halimbawa, you are running pa lang for Kagawad sa Halimbawa, indong hindi, barangay. halimbawa, ma-re-elect. Okay, sige, re-electionist Halimbawa, ka. kami mga kabarangay mo. Paano ang diskurso mo, tabi Kagawad? Ang diskurso ko po, arag po kay ni na ako po, Didi, ngunyan, para po matabangan ko kamuubos san sa indong, akun mga bus na pangangay po, kundi kung ano ang pwede tang kaipuhan sa barangay, asin pwedeng ikadagdagta para sa pag-asenso. Ikauswag, okay. Ikauswag kan sa tong barangay. Na iyo po inan sa kuyang Plataforma. plataforma di gobyerno sa gabos na mga habitantes kan barangay Villapas. Ang pagtabang sa Sainda Ubos, asin ano man na
madagdagan ng infrastructure an sa aton na barangay para po sa ika-uswag kan barangay. Kung ikaw partner, karong presidente, mabuto ka kay Kagawad. Ay, siyempre. Ah, okay. Medyo may nalingawan pa nga ni si Kagawad. Ano? Papadakulon ko mga ipangaw dan mga kamuting kaoy, balingoy, kamuting tres colores dede. Base sa mga programa kan sa ata na kongresista. Imumukna ko an Balingoy Festival. Yeah. Aran Kaya gata mabuhay. de. Kaya si Kagawad maanay si kaso talaga. Masikaso. Kagawad, bako mo man kaano-ano tabi ining si Lexi. Baby Lexi pero inirani mo tabi sa Action Call Center. Taano tabi Kagawad? Dahil po sa nakita ko po an kamutangan ni Baby Lexi na nahirak po kami sa kamutangan niya, lalo na po ang mga gurang niya po nagtitios maray. Kaya sabi ko, pig ano po na mo nini sa Action Call Center, pig send po namon ang picture ni Baby Lexi. As in, pig validate man po ninda ini tulos. Talagang action tulos po ang action ko. Tabang ora mismo. Tabang ura mismo. Ano po ang hilang kay ni Baby Lexi? Ang helang po ni Baby Lexi, subito kanya po na saday po, gadan po ini, dahil po nagapangsyon. Aday nagapangsyon. Nagpakonsulta na lamang ini sa doktor, na-check upan na barang ini? Iyon na po, ang pig-operara na ngani po siya. Tangani, so dumibangan ni Baby, makaluwas. Ano ang hanap buhay kan mga magurang kay ni Baby Lexi? And pirang magturugang yade? 5 pong magturugang iling si Baby Lexi. Tapos, ang magurang niya po, ang ama niya, construction worker, pa-extra lang, uraning permanenteng kita. Kano-anong mo tabi ini si Baby Lexi Kagawad? Bali po, pamangkin ini kan agum ko, pamangkin sa pinsan. Ining agum ko, magpinsan sinda, tapos so ama ni Baby Lexi. Kaya nailing po nindoan kadipisilan, kan mga magurang, asin ni Baby Lexi. Opo. Oo. So, ano po ang pangangaipo ni Baby Lexi na gusto nindong ipaabot kay Congressman Saldico, Congressman Pedro Garbin kan ako Bicol Party List? So, ano po niya, vitamins, tapos so, pangtanggal bagay man sa ano niya, mga Panglinig cotton, sa mga panglinig po, lugad, sa lugad. diaper. Diaper, tapos si mineral water, ta ito ang piguugas, tapos alcohol. Sensitibo, an Opo, aki po pwede sa partner. mga tubig lang sa puso, o di Aday pwede pwede. sa, di po pwede Mineral talaga. water dapat Mineral dapat. water Sa po. alcohol, kay Kunyan, cotton. Cotton. Tapos mga vitamins. Okay. Bueno, partner! Plus medical na atensyon. Opo. Maasikaso, mapacheck upan, mapadoktoran. Bueno partner, May tabang ura mismo na. Siyempre, may Nakabot na sa karaman ni Congressman Saldico, Nakabot Congressman na Pedro tabi Garbin. Kagawad Manuel kay Congressman Saldico ang kahagadan nindo tabi para kay Ano yan? Baby Lexi. Ayan, basahon ko muna ha. Sige. Ang gabos na laboratorio, ibig sabihin laboratory expenses, medicines, asin iba pang medical na atensyon na available sa BRTTH kung yaw na si Baby Lexi sa ospital. Ibig sabihin, pag Darahon sa BRTTH. Oo, pag na-admit na si Baby Lexi sa ospital, Sagot na yan. gabos na expenses, mapa-medical, asin laboratory, sagot yan kan ako Bicol Party List. Charge na sa Ako Bicol, pondo kan Ako Bicol Party List. Ayan tabi, Kagawad. iuli mo tabi ini sa pamilya ni Baby Lexi. And Opo, maliban diyang kagawad. So Aside mga dyan, pigahagad mo na diaper, cotton, Panghugas, alcohol, panghugas. malinig na tubig. Yaw na! Juday! Pasok! Pasok! Ayan. Uy, may biskwit pa! Ayan, partner. May pulbo, Oh. may vitamins. Ang mga vitamins. Day ako nakainom kan agi ako. Ako dahil man partner. Ini. Oh, may vitamins, Oh. may tissue, Nakulon, may kagawad. pulbo, Oh. may biskwit, May panglinis, oh, may panglinis, alcohol, may biskwit pa. may biskwit Iling ko daw pa. partner biskwit, iling ko daw. Garo ka man sa baga partner. Pag ali ka baga Manila, usually arog kayo ng mga... Sumasiram pati ini, oh. Maxi Mix. Ayan, Siram ini. diaper. Partner, medyo So masiram na klase panglinig niya. po, kagawad. May kuwan pa, o Ayan. may kuyang pa. May malinig na tubig. Tubig. Ay, grocery. May kuwan pa. grocery. Asan Kagawad, ang kuwan pa dyan, grocery? kagawad. Ayan. Uy, kaya mo yan bitbitong kagawa. May grocery Kaya items po, pa. Kaya. Committee on Infrastructure, kaya medyo... Kayang-kaya. So- Kung bibit-bitin mo inigabos ko yan, sige raw tabi kagawad, kumalsa mo tabi gabos.
Kaya po yan. Kaya? Kaya po yan. Kaya. Ako po yan ang pinadala ko. Mapapasa na yan. Si Mrs. Daing taga Villa Paz, si Mrs. partner mo na nga Maluya. ninalsa mo, ano? Si Mrs. mo naalsa mo, ade. Pero ang Day- produkto? Ang produkto po. Oh, nindo ni Mrs. Dua-duay lang po. Duwa-duwa Duwa-duwa lang. yan. Duwa-duwa di Duwang apat. Duwa-duwa apat. Alin mo ang mga pusing ni Kagawad, garo kamuting kahoy. Naiiling ko sa iya partner si Aramis Lid. Si Aramis Baldebaga kan Bureau of Fire. Arog kayo natin dong. Na medyo day nagabot ko niyan. Bureau of Fire, abangan tanan sa na Kagawad, ano po ang masasabi mo sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin? Maraming salamat po sa kay congressman ko sa itinaupong may speed, madali na pagtabang. Lalo na po ang Ako Bicol. Dako lang tabang po ini na itinataon ni congressman ko sa barangay Villa Paz. Hindi po kay Leximi. Kaya maraming salamat po sa Ako Bicol Action Ko Center. Maraming salamat po. Maraming salamat. Kagawad, napatunayan mo na ura mismo. Yan. Tabang. Po, Tabang ora mismo talaga Kagawad. ngunyan po talaga napatunayan ko ang sabi nga ang bilis ng pagtulong ng Action Ko Yan. Center. Kaya pagkatapos kain Kagawad, bit-bit mo yan, ura mismo. Oh, siguraduhin mo na sarong kamot. Dakul ang nabibit-bit mo. Grabe, tapos sa ibong- magpapasakitan mo man si Kagawad. Duwa ng kamot. Te, ang sarong kamot niya, paano yan partner sa ibong pa? Ayan. So, Nagpasiring ka digdiday kang bit-bit, solamente ang sa imong sadiri, pagbalik mo, kadakol kang bit-bit para kay Lexi. Iyo po, iyo po. siyempre, ma-happing-happing on yan si Lexi pag uli mo. Opo, opo. And magiging laman ini kan chismis kan bilog na barangay Oo. sa Villa Paz. Na Correct. si Kagawad ngaya. Imbitaran mo naman, tabi. Partner, si Kagawad ngaya talagang matinabang. Matinabang. Si Kagawad ngaya, kuyan. Maliksi. Maliksi. Talagang Kaya yan- ngaya tutungay sa iyong mga plataporma. Correct. Sige po, pangapulan mo sa imong mga kababayan na kung may mga problema, kung may mga pangangaipo, uyaan, tabang ora mismo asin ang Action Co Center. Si Congressman Saldico asin Congressman Pido Garbin kan Ako Bicol. Dili lang po si congressman ko. Ako po, anda man pong magtabang sa inyo. Basta kamo po, nag-adun sa akon, maski hindi ka mag-adun sa akon, adun ko kamo rin paron kung ano ang problema sa satong barangay. Dili man po si congressman ko, nandang magtabang sa ato no boss. Yan! Partner! So, mabuhay and mga taga Villa Paz, Villar Albay, and si Kagawad sa pag-asikaso bilang barangay official. Mga dugang! Maugma Ansa ako, indong. partner. Yung pirmi ka man maugma. Di ba, partner, naku ako man na ikaang makigig this Oo. time, di ba? Anong pagmati? Ay, medyo okay lang. Mga dugang, ang sa indong pig-aabangan na parapol mula sa puso ni Congressman Saldico, kan Ako Bicol Party List, pananaunin tablet, pananaunin cash, sa pagbabalik kang Tabang Ora Ora mismo! mismo!